Kusemajita asitswale la khona. Sharp mojo. Kusentwana sikhuleka nzima ngazi akukho lula nomhlaba uyahlaba noba sekunzima ngazi amaphupha soba fezeke kalula but impilo izoqhubeka noba sekunzima but sithembele kumdala noba sekumnyama but sihlele ethembeni noba sekumnyama noba sekubomvu onondaba bazohlezi bethethe onondaba but andikho lapho sihlele Fana yam funeka sisaphusha loqala ukhuphuka ngoku sihamba eqoba sihamba zokhahlamba sihamba kwezondaba siphusha sikhela thina saqala sakhuphuka senza imali thina sangazodlala sizophanda thina sizilejele sizibhoza isikhokho sasenyanga zengensiza endala pho thina sakhuphuka thina sakhuphuka thina sakhuphuka senza imali thina sangazodlala sithi khela sangazokhahlamba thina sizogibela kwezandaba zokahlamba thina sizophanda senze imali ngamajita thina sizophanda khulele emakhaya thina sinqanda inkomo emakhaya ngoku sizophanda senze imali thina namajita thina ngoku uyabona senilapha ngale ndakhuphuka ekunzima kulo mhlaba but ngoku ihlele ethembeni noba sekunzima nomhlaba uyahlaba noba sekunzima but ndahlala ethembeni noba sekunzima but ngihlala ethembeni kodwa umdala ukhona nongu hamba kwezandaba zokhahlamba noba sekunzima but ngithembele kumdali ngoku ngiphethe imali ngoku ndiyakhuphuka ndikhoma ndiyaphefoma ngoku ndibiza estagini kuthiwa ndiphefome ngoku ndiphefoma mahala ngoku bayandithanda be hamba neefemeli zami kodwa kukhona isapoti noba sekunzima noba ndiva kule ndawo ndikuyo but ndiyarepa lustim ndingena ngepiyano ndingene mangegqom but ke ngoku ndithola ipop. Hey. Futhi andikaqedi sezoshuba sisambile futhi unike isiphiwo but uNkulunkulu unike isiphiwo somculo uyabona sezokhuphuka nezimali kakhulu futhi andikafiki kule ndawo ndifuna uba kuyo funa ukukhuphuka nezimali kakhulu nasibhoza isikhokho sasenyanga biza insizwa endala khokho sasenyanga hayi man. Se xwala manje. Sizindala.